Naunong dagiti relihiyoso nga tattao iti sangwan ni Jesus. Dagiti mamaestro, dagiti mga kasabay, di tsimpuda. And iti panangkita dagiti tattao iti panangkita dagiti ordinaryo nga tattao. Dagiti iti VIP nga mapan iti presensya ti Dios. Iti panunotmot dagiti nga relihiyoso nga leaders, believe damot iti panangkita da ti bagida nga ti panangkita da isuda ti qualified nga mangtawid iti langit. So nga linmastug dati panangkita dati bagida nga feeling da isuda iti intiro nga tattao diti lubong iti pinaka number 1 nga mapanilangit. Gapusta relihiyoso da. Gapusta mangas kasabada. Gapusta panatiko da. Gapusta dibutado da iti sangwana ti Dios. Iti Matthew chapter 7 verse 21 hinggan to 23. Nakiptut dagiti relihiyoso nga tattao nga dagitoy. Idilinukatan ni Kristo Jesus ti diskurso nga impakaawat na. Dakkel nga kamali datay bagbagayo. Dakkel nga kamali iti panpanutan nyo. Nagkamali kayo iti panpanutan nyo. Nga tintiro nga lubong. Da kayo nga relihiyoso, mga kasaba, ministro, da kayo iti ada iti espesyal nga status na nga mapan kanada ti lugar na iti langit. Kamali niya. Kuna ni Jesucristo, ti audience na dito iti chapter 7 iti Matthew kadag iti religious leaders. Iti Matthew 7:21 kuna na jay, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Hanamin nga tao nga mangibagbaga. Kanipukpukaw na nga, Apo! Apo Diyos! Apo! Hesu Kristo! Kat siguradon gapustay pukpukaw da kanibagbaga da itinagan ni Jesus. Kaniya po Diyos kat isuda kat ada ti lugar na nga mapanilangit. No di kat iti mapan iti langit, but he that doeth the will of the Father, which is in heaven. No di kat iti mapan iti langit, kat isuda dag iti mga raramid, iti pagayatan, ni amak nga da iti langit. Nagadu iti pagayatan iti Diyos, nga naisulat. Pagayatan iti Diyos, iti panagserbi di templo, pagayatan ni Apo Diyos, iti sumarsaruno iti last days, pagayatan ni Apo Diyos, iti nasyon iti Israel, pagayatan ni Apo Diyos, iti nasyon iti Hintil, nagadu iti pagayatan iti Diyos. Nam ti sarsaritaan na nga pagayatan dito kat sarsaritaan na may panggap iti misyon iti panakaisalakan. May salang iti plano iti Diyos iti panakaisalakan ti tao. Kathaan nyo nga mabalingan ngayonan diay. Anya di plano ni Apo Diyos iti panakaisalakan ti tao. Iti Biblia isuro na Jesus is the way. John 14:6. The truth and the life. No man comes to the Father but by me. Acts chapter 16:31 kuna na, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kuna na Acts chapter 4 verse 12, neither is salvation in any other, for there is no other name given under heaven whereby we must be saved. Kuna Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, for by grace you are saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. That is the only will iti Diyos nga mangisalakan iti tao kat may salang diay, and that is it centers kini Kristo je krus ti Kalbaryo. Kat no sino kada kay ti umawat ijay agsabmitan ni naramin ni Kristo Jesus ada iti biagyog na nayon. Da kayo kat ada ti lugar na iti presensya ti Dios. Ngam no hanyo nga patyen di jay.
Uray pa kasatno, ti kinarelihiyoso. Uray pa kasatno ay pukpukayo kung may sakay nga ministro, nga daydayawan iti tao, no awan ni Kristo Jesus kada kayo. Awan ti lugar yo, iti presensya ti Diyos. Nagkamali kayo. Many will say to me in that day, referring to the last day, to your judgment day, mabaling nga di timpo ti panakatayak at maukumda, or mabaling mo ti chimpo nga i-refer na di great white throne judgment. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we prophesied in your name? And in your name have cast out demons? And in your name have done many wonderful works? Ne, adun to ti may ba kanyak? At pukaw na to di impirno. Sangwa na. Ibagaran to kanyak. Apo. Apay nga eh. Nagkasama kami mo, titinagan mo. Nagkasaot kami iti demonyo. And itinagan mo. Nagaduti tinulungan mi. In the name of religion and in your name. Apayan nga nasaya. Apayan nga mayat ka ni daging ay naramid. Kita nyo na kita eh. Isuda ti mangitagtag ay iti amin ti trabaho da. Ilaslastug da ti trabaho da. Idaydayaw da iti narami da. Idaydayaw da ti kinareliyoso da. Idaydayaw da ti kinapudno da kinapanati ko da. Ngam haan nga tinmalab. Haan nga inmanay di jay ti sangwanan iti Diyos. Nga naispal da ti panakadusa iti apo. Naishina da di impirno. Handa nga nakaunag iti presensya ti Diyos. Susuro na lang kada tayo. Kan panpanaknakan na lang, tipat pamanaknak iti bersikulo ti Isaiah 64:6 nga awan tinasayaat iti sangwanan iti Dios. No awan ni Kristo Jesus kanyam. Amin. Iti ada kanyam maramidem nga mayat. Makatulong ti tattao. Aprisar na ka. Dayawan na ka ti tao. Ngam ti sangwanan iti Dios. Han nga umanay nga mag-ispal kanyam ti panakaisalakan. Tiarig na katrapo. Trapo nga awan silbina. No di katrapo nga pang belang nga diritso. 23 kuna iti Diyos, ibagak kada kayo. Ibagak to kada kayo nga dagiti religious leaders. No damagan na to, ibagak to kada kayo. I never knew you. Kunak manuti Diyos katamu na ti amin. Apayan nga tanga mo isuda. Nawan na ti Biblia nga, I never knew you. Kahit na nga sawan di ay. Awan iti relasyon tayo. Nausar da iti word nga new. Ida chimpo ni Adan kiniiba. Ida Genesis. Kat kunara, and Adam knew his wife. Kahit na nga sawan, personal, intimate nga relasyon ti asawa. Dito'y naiusar kini Kristo nga iladladawan na ti awan ti personal nga relasyon ta. Nga duwa. Relihiyoso ka. Bakbaklayam tinagan ko. Itaktak mo di panggap ko di mission ko. Ngam awan haan mo nga inanay ni Kristo Jesus di mission ko di krus nga tinalak ko. Awan ti relasyon ta. Tati mangitid lang iti relasyon nga aksiptarak si ka kat babaan di darak di krus ti Kalbaryo nga isu ti pispak nga may kanka ti relasyon iti Diyos nga naunos. Nga magaputi kalaban iti Diyos, nagbaling ka, nga kadua iti Diyos. Magaputi anak ti demonyo, may kang ka ti relasyon nga baro nga nagbalin ka nga adopted child iti Diyos ti pamilyana. Namawan, tilas-lastog mo ka ti relihiyon kan ti aramid mo. Dakkel nga kamali.
Umadayo kayo kanyak. Dispensaryo nyo tayo sinakda kayo, iti pakadusan nyo. Da kayo nga gararami tinagdadakas. Dakas, mayat mo timbaga da. Dakas kuna ni Kristi Jesus, gapus tayo laslas tugyo, iti aramid yo. Nga kasla kong kunayo di sangwanan iti Diyos. Han nga manay di naramid ni Kristi Jesus. Kurang di jay. Masapul ti kabalak. Masapul nga trabaho ka. Gapus di ay. Sinipat yun ni Diyos Ama nga nagplano ti panakaisalakan. Gapus di jay nga kapanunutan yung ilaslastog iti bagbagay. Sinipat yun ni Kristi Jesus nga bagbagay. Tabot ka Kristi Jesus. May kapailang. Kamot nga perfecto nga makaitid panakaisalakan. Sipat di jay ka ni Diyos Ama. Damol nga ilaslastog mo ti bagim. Nga dati part mo. Kabalam nga mangisalakan ti bagim. Damol nga kasla tinupram ti rupa ni Diyos Ama. Tinupram ti rupa ni Kristi Jesus. Ngay bagbagam di sangwanan na. Nang kayo. Kapsat. Ako nga damdamagan no kasat no kareliyoso ka. Kula niya ti sikta ngayon mo. Ako damdamagan tata numanuti tinulungan. Kananya kasaya ti biyag mo. Ti damdamagak tata kanya. Ada ka diti relasyon mo kanya na. Relasyon nga naiurnos gapos kini Kristi Jesus. Tinalak mo ka din ni Kristi Jesus. Nga di naramid na di krus ti Kalbaryo kat umanay. Kapsat, katnupay. Katnupay nga awatam isuna. Katnupay nga agbabawi. Katnupay nga talkam isuna. Katnupay nga anayom di trinabaw na di krus ti Kalbaryo. Katnupay nga isardeng mo. Nga agtalak iti araramid mo. Nga later on tibagak ni Apo Diyos kanyang ininsultunak. Ininsultum ni Kristi Diyos. Nga ibagbagam nga babang tibiyag mo. Umanay nga mangisalakan kanyang. Nga di planok ti panakaisalakan kathaan nga umanay. Napangas kayo, nalastog kayo. Ibaganto ni Apo Diyos kanyang kapsat. Katnuntupay nga awatam ni Kristi Jesus. No adakan di impyerno, awanan, naladaw ti amin. Katnuntupay nga aksiptaran isuna. No di mo uding nga biyag mo, di mo uding nga angis mo. Amom ayan, no katnu ka nga matay. Katnu nga awatam ni Kristi Jesus. Di mga ikararag to kanya ka pamilyak nga mabati. Awan ti kasya iti sao ti Diyos. Kapsat. May salang tiwagas tap na aksiptaran na ka ti Diyos. Katikat baban. Ti panang iyanay mo. Nga di perfecto nga trinabaw ni Kristo Jesus di cross. Kat perfecto di ay. Umanay di ay. Manakabalin di ay. Nga di ay lang tirudahin ni Diyos Ama. Tap na aksiptaran na ka. Nagtao di ti puso mo. Kapsat ko. Nagtao di ti puso mo kadwa. Pudnom kumay tingiwat mo. Ti panangawat mo kani Kristi Jesus nga manubot kan mangisalakan. Hagpagpakasya kapsat. Taging ganahan mo nga ipudno di ay. Agring kalaan no bigat. Matkiptot kalaan. Baka da ito timaudim nga rabi. Payada ka mo ti impirno. Kapsat. Kapsat. Ano nga orayin nga ada ka ti ukom iti Diyos. Tata ti tsimpo. Ti panagbabawi. Kan panagtalak mo.
nga nagtao diti puso, ibagang ti sangwanan iti Diyos. Nagbaso la kaapo kanyan. Nalastugak ti aramid ko. Nawatak ti tingrabi. Nga babaan di trinabawam di krus ti Kalbaryo, isulanggim ti mangisalakan kanyan. Apo Diyos. Anayak ti jay nga perpekto kan manakabalin nga panagsakripisyo. Nga isu ti mangikat ti unget ni Diyos Ama, nga akseptaran ak ti sangwanan. Hani ti aramid ko. Apo Diyos, akseptarak sika. Kapsat, akseptaran ko nga. Pakpakaasya ko. Pakpakaasya kapsat.